Yma nawr, dy bresyn o derdi, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn gweithio yn ôl fi, a ddolaf di, a ddolaf di. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw ar unedau, gŵr y gweithio, golau'n y twyrgio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwybrau, cadw ar unedau, gŵr y gweithio, golau'n y twyrgio, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr. Wel, bore da. Dych chi'n gwybod be? Dych chi'n blant drwg iawn. O'n i ym Mangor, di Sul dwytha, yn Capel Penrallt, a nes i ddeud bore da, a oedd e fel tys yn y barti cydadrodd yn y gynulleidfa. So newn ni drio eto. Bore da. A bore da i Mr Jones. Pwy ddweud o Mr Jones? Da iawn, da iawn. Okay. Croeso cynnes i bawb yma. Croeso cynnes hefyd i bawb sy'n gwylio adre, a gobeithio bod y dechnoleg yn gweithio. Dyn ni chydig bach yn short-staffed bore yma, ond so dim cwynion ar y we, please, dyn ni'n neud yn gorau. Okay? Ond o leia, dyn ni di switcho fy mlaen bore yma. Hwna'n dangos bod fi ddim yn charge. Iawn, gret. Wel, croeso cynnes i bawb yma ar ddiwrnod braf. Dwi jyst yn mynd i ddeud chydig o eiriau ar y cychwyn fel cyhoeddiadau, a wedyn ni trosglwyddo i Menna a Trey fydd yn gyfrifol am y gwasanaeth. So, dyn ni wedi dod ynghyd i addoli. Ar ôl yr oedfa bore yma, mae yna wahoddiad i bawb fynd lawr i Coed Helen i gael picnic. So, os ydych chi... os ydych chi ddim wedi dod â bwyd, mae'n bosib pigo rhywbeth i fyny ar y ffordd pryn bynnag, yn dydy. Ond croeso cynnes i bawb yma. O ran yn ystod yr wythnos, dwi'n meddwl bod yr holl gyfarfodydd arferol ymlaen, grwpiau cymuned, fyddwch chi'n gwybod eich trefniadau unigol chi ac yn y blaen, ser bach, glwb ieuenctid ac yn y blaen, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Sul nesa, Rhys fydd yn pregethu yma. Hefyd fydd gynnon ni ddim digon o offer cyfieithu Sul nesa, achos bore Sul nesa, dyn ni disgwyl y bydd yna 100 o bobl sydd ddim yn deall Cymraeg yn dod ato ni, oherwydd mae'n y gôr. Wnaethon ni fwynhau yn ofnadwy cael y cor bach ddath ato ni tro dwytha, a'n gwobr ni am cor bach ydy cor mwy. So mae'n y gôr o tua 100 yn mynd i fod yma di Sul nesa. A just plug bach, mae'r cor, y Chapel Choir o Birmingham, Alabama, yn canu yn y galeri ar nos Fercher 21 Mehefin, mewn cyngerdd lle fydd yr elw i gyd yn mynd tuag at y banc bwyd yma yng Nghaernarfon. Maen nhw'n mynd i wneud chydig o gyngherddau yn yr ardal, a fydden ni'n awyddus iawn i'w cefnogi nhw, dwi'n siŵr. Wel, o'n i'n mynd i jecio, dwi'n bownd o anghofio rhywbeth. Mae paned a chwmni dydd Iau
A'r amser, eto, 2 o'r gloch, so please cofiwch hynny. Cofiwch hefyd, os ydych chi'n dymuno rhoi rhywbeth yn y casgliad, mae yna fag yn y cefn, neu mae yna fodd i rhoi ar-lein. Right, last check. Oes yna rhywbeth dwi wedi anghofio deud? Nos Wener 23 Mehefin, dathliad o fywyd yr annwyl ffil. Fydd e'n hyfryd, gael noson agored. Fydd yn adlewyrchu ei gymeriad, so fydd e'n wahanol, fel roedd ffil yn wahanol, ond fydd e'n hyfryd, gaethon ni'r fendith o'i nabod a fydd e'n hyfryd i ddathlu fywyd yma gyda'n gilydd nos Wener y 30. A yna ni, dwi'n licio'r het. Oedd e licio wneud marc efo ddillad yn doedd yr en ffil. Wedyn, dyn ni'n edrych ymlaen i hynny. A cofiwch, ymlaen llaw hefyd, mae Gwyl Cyrsalem yn mynd i fod yn digwydd yn ystod mis Gorffennaf. A mae fy lovely assistant i wedi rhoi'r slaid cywir i fyny. So, dyna ni, drosodd i Menna. Diolch Arwel. Bore da bawb. Da iawn. Dych chi'n barod amdano fi. Mae'n hyfryd gweld chi gyd yma a croeso i bawb sy'n ymuno ar-lein hefyd. Felly heddiw, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar fywyd ffrind da iawn Iesu, sef Pedr. A oedd Pedr yn gymeriad oedd na newid mawr di digwydd yn ei fywyd o pan da ni'n cyfarfod pan mae Iesu yn ei gyfarfod i pan mae ar ddiwedd y stori a hyd yn oed pan mae fe'n mynd ar gwirionedd am Iesu Grist at bobl. Mae yna newid mawr yn digwydd yn ei fywyd Nawr, ydych chi'n gallu meddwl am ffilmiau lle mae yna newid mawr yn digwydd i bobl? Fi'n dal ambell i glyw fan hyn. Os rwy'n yn gallu meddwl am cymeriad, fi'n gwybod bod yna fan o Super Mario gyda ni yma yn y capel. Mae 2 yn istedd fy mlaen i fan hyn. Nawr, beth sy'n digwydd i Super Mario? Sut foi yw Mario ar dechrau'r ffilm? Chi'n cofio Cadog a Caleb? Oedd e'n plymer oedd e ddim bach cyffredin yn doedd. Ond sut foi oedd erbyn diwedd y ffilm? Oedd e'n ddewr iawn. Oedd e di achub y byd yn doedd? Oedd e di achub y byd. A beth am hon? Pwy di hon? Os rwy'n gwybod pwy di hon? Elsa. A sut hogan oedd Elsa ar dechrau'r ffilm? Oedd hi'n ferch fach ofnus. Da iawn Mari. Unrhyw geiriau eraill? Oer, oedd hi yn oer. A sut hi'n oedd hi erbyn diwedd y ffilm? Oedd hi'n hapus, doedd? Dewr a cryf. A hefyd cariadus doedd, achos oedd hi ti ymateb i cariad i chwaer hi. Felly mae'n stori gyffredin y bobl yn mynd trwy newid mawr. Ond heddiw, dyn ni'n edrych ar Pedr. A nawr, oedd lot o'r bobl yma, ganddyn nhw rhyw superpowers neu rhywbeth. Ond superpower Pedr oedd ei ffiddo yn Iesu Grist. Oedd wedi cyfarfod Iesu Grist, a oedd wedi gweld mae Iesu Grist oedd mab Duw. Nawr, oedd Pedr ddim yn superhero, dyn ni'n gallu cael yr un ffydd a oedd gan Pedr heddiw. Mae ar gael i bawb. So, dyn ni'n mynd i gychwyn, mae'r band tu ôl i fi yn mynd i gychwyn gyda can Nid Mega Arwyr. So, pawb ar ei traed, please, yn barod i ganu, barod i wneud y symudiadau. Fwrdd ni. Byddwch yn ofalus, mae yna lot o gyreirio gwmpas, ond da ni eisiau i bawb ar ei traed, a pawb i gymryd rhan yn y symudiadau hefyd, ni jyst y plant, ond y teulu gyfan. So un o'r reswm dwi'n licio'r gan yma wrth feddwl am fywyd Pedr oedd Pedr yn rhywun gyffredin doedd, pysgotwr oedd, a mae'r can am sut da ni gyd yn bobl mae Duw wedi ddewis. Nid mega arwyr, nid mega ddewr yw bobl Duw. Da chi'n barod? Gwachwch chi Robin a Lydia i weld y symuniadau i gyd, Na ni. Okay, here we go.
Ni'n megarwyr megydd ewr yw bobl ddiw. Ni pobl a chyhyr am awr heb glais na briw. Ni gladiators nethol gallwn weld yn un glir. Yn wir ma'n nhw feddwl, ma'n nhw'n rhy fath y ti a fi. Gani hynna eto. Ni'n megarwyr megydd ewr yw bobl ddiw. Ni pobl a chyhyr am awr heb glais na briw. Ni gladiators nethol gallwn weld yn un glir. Yn wir ma'n nhw feddwl, ma'n nhw'n rhy fath y ti a fi. Weithio mewn om yn criw ac yn crynu. Yn rhaid sylweddoli fod Duw gyda ni, a fod o'n gynnig gweithio'r yfedd o dau. Ni'n megarwyr megydd ewr yw bobl ddiw. Ni pobl a chyhyr am awr heb glais na briw. Ni gladiators nethol gallwn weld yn un glir. Yn wir ma'n nhw feddwl, ma'n nhw'n rhy fath y ti a fi. Weithio mewn om yn criw ac yn crynu. Ond rhaid sylweddoli fod Duw gyda ni, a'i fod yn gynnig gweithio'r yfedd o dau. Ni'n megawr megydd ewr yw bobl ddiw. Ni pobl a chyhyr am awr heb glais na briw. Ni gladiators nethol gallwn weld yn un glir. A wir rhan y feddwl, ma'n nhw'n rhy fath y ti a fi. Canu hyn eto. Ni'n megarwyr megydd ewr yw bobl ddiw. Ni pobl a chyhyr am awr heb glais na briw. Ni gladiators nethol gallwn weld yn un glir. Yn wir ma'n nhw feddwl, ma'n nhw'n rhy fath y ti a fi. Ma'n nhw'n rhy fath y ti a fi. Rhy fath y ti a fi. Ma'n nhw'n rhy fath y ti a fi. Ei, gwych, da iawn chi. Nawr ni aros ar ein traed rwan. Da ni'n troi oddi ar symudiadau megarwyr i symudiadau a swyniau defaid. Okay. Nawr, da chi gyd wedi clywed defaid o'r blaen. Pa swn mae defaid yn neud? A sut mae defaid yn symud? Cwestiwn gwahanol. Sut mae defaid yn symud? Wel, mae wyn bach. Maen nhw'n neud hyn, tydyn? Maen nhw'n neidio ar dros y ceia, tydyn? Fedrwch chi neidio yn yr un fan, ie? Iawn, da ni'n mynd i canu can lle da ni'n sôn am Dduw fel ein bugail ni. Okay? A mae yna ran yn y can lle fedrwch chi mynd a dwi eisiau chi cael hwyl. Mae'n iawn i ni gyd chwerthin efo'n gilydd, wrth i ni addoli Duw, wrth i ni ddeud sut mae Dduw yn fugail da i ni. Okay? Nawr ni canu'r citgan yn gyntaf i chi ddysgu fo. Okay? Mae'n bugail da yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni a draws y tir pan mae ofn yn tyfu ond om ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. Ac eto, mae'n bugail da, mae'n bugail da yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni a draws y tir pan mae ofn yn tyfu ond om ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. Da chi wedi bod ar goll o'r blaen? Fyddwn ni'n sôn am ddafad golledig. Wel, dafad golledig, yr oeddwn heb os. Mi groed dros drwy'r goedwig, nes i ddysgu mewn ffos. Roedd hi'n dianc rhag o mwg, y syrthio i'r tan i mi. O na. O'n clywch dan y sŵn sy'n cael anogi y braidd. Mae chwiban a bugail yn dychryn pob blaidd. Ac yna roedd y meistr yn gwenu o glist i glist. O mae'n bugail da yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni a draws y tir pan mae ofn yn tyfu ond om ni. Mae'n bugail yn helpu chdi a fi. Wel, weithio da ni gyd yn teimlo chydig ar chwal, efallai bod na rhywun yn y teulu sy'n sal. Mae bywyd llaw pryderon, does dim esgoi hyn am byd. O na,
Ond ma' na figada sy'n galw allan yn hir am bawb i ddod no eto botalaeth y sir. Iesu yw ei enw, bu farw i'n hachub ni. O ie, mae ein bugail da yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni a draws y tir pan mae ofn yn tyfu arnom ni. Mae ein bugail yn helpu chdi a fi. Ac eto, mae ein bugail da yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni a draws y tir pan mae ofn yn tyfu arnom ni. Mae ein bugail yn helpu chdi a fi. Oce, da chi'n barod i fynd me? Da chi'n barod? Gai glywed? Yn gynta? Me. Oce. Me. Da iawn. Mae ein bugail da yn gweld yn glir, mae o'n arwain ni a draws y tir pan mae ofn yn tyfu arnom ni. Mae ein bugail yn helpu chdi a fi. Da iawn chi boys. Cymerwch eich seddi. Diolch yn fawr iawn i'r band. Gewn ni airoweddu, newn ni gyd plygu pen, ia? I siarad gyda Duw. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti am bore yma, ni'n diolch am fore newydd i ddod ata ti o dy flaen di a cyflwyno'n hunain i ti. Ni'n diolch mae Iesu yw y bugail da, y bugail sy'n yn arwain ni, yn cadw ni'n saff. A ni'n diolch Arglwydd am dy ofal di drosto ni. So, da ni jyst yn gofyn i ti fod gyda ni bore yma wrth i ni edrych ar fywyd Pedr. O Arglwydd, neu di ddysgu ni sut i dy ddilyn di. Neu di rhoi rhodd o ffydd i ni Arglwydd i dy weld di a di dod i dydnabod di'n well bob dydd. Yn enw Iesu Grist. Amen. Nawr, oedd Pedr yn ffrind da iawn i Iesu, fel nes i ddweud. Nawr, os rwy'n yn gwybod rhywbeth am Pedr, beth oedd ei job e? Os rwy'n yn gwybod? Lydia? Pysgotwr oedd e, pysgotwr. A oedd e'n fywyd caled iawn bod yn bysgotwr yn amser Iesu Grist. Oedd yn gweithio'n galed iawn, oedd nhw'n mynd allan i bysgota drwy'r nos, a nhw'n gweithio gweithio'n ofnadwy o galed. Oedd nhw'n bobl budur, fi'n siŵr oedd nhw'n reit smelly hefyd, actually. Oedd nhw yn bobl reit rough and ready, fysa ni'n dweud, dwi'n meddwl. Ond mae Pedr yn rhywun, da ni'n gallu teimlo'n debyg iddo fe pan da ni'n darllen amdano fe yn y Beibl. Dyw e ddim y math o person sy'n gwneud popeth yn berffaith bob tro. Da chi'n teimlo bod ni'n gallu bod yn debyg i Pedr, achos mae e'n cael pethau yn anghywir yn aml iawn. Mae e'n foi hollol gyffredin, ond wedi cael ei roi mewn stori hollol anhygoel i fod yn un o disgyblion Iesu Grist, i cael ei alw gan Iesu Grist i fod yn ffrind da iddo fe. A mae Pedr yn un sy'n siarad cyn meddwl yn aml iawn. Da ni'n gweld yn foi sy'n falle yn agor i geg cyn meddwl pethau drwyddo. A mae hynna'n debyg iawn i sut da ni weithiau yn dydy. Mae hyd yn oed yn dadlau nôl gyda Iesu weithiau. A weithiau'n gweithiodd Iesu, dyle fe ddim dweud rhywbeth. Mae Pedr yn keen iawn, mae rhaid dweud. Falle weithiau'n rhy brwdfrydig, rhy enthusiastic. Achos mae llawer o stori amdano fe yn atgoffa chi o rywun sy'n trio gwneud a dweud y pethau iawn, ond falle ddim cweit yn cael yn iawn bob tro. Dyna'r Pedr da ni'n gweld yn yr Efengylau. Ond mae Iesu'n gweld e mewn ffordd gwahanol. Pan welodd Pedr yn ei waith fel pysgotwr, mae Iesu yn gweld y potensial sy'n yn Pedr. Mae hyd yn oed yn rhoi enw newydd iddo fe, sef Pedr sy'n ystyr yw craig. Doedd Iesu ddim yn meddwl bod Pedr yn mynd i wneud popeth yn berffaith. Oedd e'n gwybod bod
Pedr yn mynd i wneud bethau yn anghywir, fel dyn ni gyd yn gwneud pethau yn anghywir. Oedd e'n gwybod hyd yn oed bod Pedr yn mynd i adael e lawr. A bod fe ddim wastad mynd i fod yn gadarn fel craig. Ond un dydd bydde Pedr yn profi fod ei enw e'n gywir. A bydde ffydd e yn tanio eglwys Iesu Grist. Achos oedd Iesu'n gweld ffydd Pedr. Oedd Iesu'n gallu gweld bod Pedr yn ei drystio fe. A oedd e eisiau helpu Pedr i ddeall mwy am pwy oedd e, pam oedd e yma, a be mae'n golygu i ddilyn fel arglwydd. Felly, dyn ni'n gallu dysgu tipyn bore yma am be mae'n golygu i ddilyn Iesu fel arglwydd. Felly, dyn ni'n mynd i edrych ar stori bore yma, stori reit arbennig, stori sy'n dangos Iesu wneud rhywbeth hollol goruwch naturiol, supernatural, a mae'n stori reit anhygoel. Felly fi eisiau help pobl bore yma i helpu fi meimio y stori. Byddai'n darllen y stori o'r Beibl, ond dwi eisiau pobl i fod yn disgyblion, a dwi eisiau rhywun i fod yn Iesu hefyd, actually. So pwy sy'n eisiau bod yn disgyblion? Mae Caleb yn bendant eisiau bod. Lydia. Caleb, gei di fod yn Iesu. Gei di fod yn Iesu. Cadog, ti'n dod i helpu? Mae eisiau ni cael disgyblion ar y cwch. Nedw, ti eisiau dod i helpu? Plant eisiau dod i helpu? Pwy o'r plant eisiau bod yn disgyblion ar y cwch fan hyn gyda... Geith Caleb arall fod yn Pedr, ie? Ie? Rhywun arall eisiau dod ar y cwch gyda'r disgyblion? Ie? No? Cadog, ti eisiau dod i helpu? Ar y cwch? Na, ddim yn cyn bore yma. Okay. Iawn. Wel, mae gyda ni 2 ddisgybl ar y cwch. O, a Derwen hefyd, ie? Gret, Derwen. Da iawn. Iawn. So, aros ti draw fyna i ddechrau, right? So, da ni'n darllen y stori o Bible.net, iawn? So, mae fan hyn mae storiau am Dduw ac am Iesu, a dyna sut da ni'n dod i ddysgu mwy am Dduw a Iesu Grist. Felly, da ni'n cael stori Iesu'n cerdded ar y dŵr. So dyma Iesu'n gwneud i ddisgyblion fynd yn ôl i'r cwch a chroesi drosodd o'i flaen. Ar ôl, oedd e wedi bod yn siarad gyda tyrfa fawr o bobl, ar ôl iddo anfon y dyrfa adre, aeth i ben mynydd mwyn cael lle tawel i weddio. So ti'n mynd lawr i weddio, please. Gweddio, da iawn. Erbyn hynny, roedd y cwch fan hyn yn bell o'r tir ac yn cael ei daro gan y tonnau am fod y gwynt yn ei erbyn. So, ydych chi'n cael eich taro gan y tonnau. So, beth am chwythu arnyn nhw, ie? Pwy sy'n eisiau chwythu arnyn nhw? A beth am wneud sŵn bach o donnau? Beth am stampio'n traed? Sŵn bach o donnau fan hyn. Yn taro'r... Ydych chi ar y cwch, ydych chi'n siglo nôl ymlaen, disgyblion, ydych chi'n siglo nôl ymlaen, oce? Reit. Yna, rhywbryd ar ôl 3 o'r bore, aeth Iesu allan atyn nhw gan gerdded ar y dŵr. Nath e gerdded ar y môr. Caleb yn dod fan hyn yn cerdded ar y môr. Iawn, stopio fyna. Pan welodd y disgyblion yn cerdded ar y llyn, roedden nhw wedi dychryn y bywydau. Dach chi mewn sioc. Okay. Ysbryd ydy e, medden nhw, gan weiddi mewn ofn. Ond mae Iesu'n dweud wrthyn nhw, mae'n iawn, fi ydy e, peidiwch bod ag ofn. A wedyn mae Pedr yn dweud, arglwydd, os mae ti sydd yna, meddai Pedr, gad i mi ddod ata ti ar y dŵr. Iawn, tyrd, meddai Iesu. Lly rhod y law allan at Pedr, ti'n gwahodd e allan? Na ni. Pedr yn dod allan o'r cwch, a mae'n Pedr yn cerdded ar y dŵr hefyd. Yna camodd Pedr allan o'r cwch a dechrau cerdded ar y dŵr tuag at Iesu. Ond, pan welodd e mor gryf oedd y gwynt, so dyn ni angen y gwynt eto, please. Pedr, Caleb. Ti'n dechrau suddo? O, diar. Ond pan welodd mor gryf oedd y gwynt, roedd ofn arno, dechreuodd suddo a gweiddodd allan, achub fi arglwydd. Rhoi dy law at Iesu. Caleb, rhoi dy law at Iesu. Ni, da iawn. A mae Iesu'n tynnu fo fyny. Dyma Iesu'n estyn ei law a gafel ynddo.
Ble mae dy ffydd di, meddai wrtho, pam wnes di amau? Yna, da chi'n mynd mewn, ti'n mynd mewn i'r cwch atyn nhw. Wrth iddyn nhw ddringo mewn i'r cwch, dyma'r gwynt yn tawelu. Dyma'r rhai oedd yn y cwch yn ei addoli a dweud, ti ydi mab Duw go iawn. Reit, felly dyna yw y stori. Mae Iesu yn gweld y disgyblion mewn trwbl yn y storm a mae'n cerdded ar draws y môr at y cwch. Ond mae Pedr yn cael gwahoddiad i fynd ar y môr. Ydyn ni'n gallu cerdded ar y môr? Ti'n gallu cerdded ar y môr? Mas yn y ddwfn yn y môr? Gyda surfboard. Ond mae Pedr yn trystio'n Iesu. Mae fe'n gafel yn llaw Iesu. Mae'n trystio Iesu. Mae'n edrych ar Iesu. Ond wedyn, beth sy'n digwydd wedyn? Pan mae'n sylwi bod y dŵr yn ryff o'i gwmpas e, mae'n edrych o'i gwmpas e, a mae'n colli golwg ar Iesu'n diwedd. Mae fe'n dechrau meddwl mwy am amgylchiadau am beth sydd o'i gwmpas e nag edrych ar Iesu. Felly mae'n dechrau syrthio i'r môr ac yn boddi, a mae Iesu'n tynnu fo fyny ac yn dweud, pam nes di fy amau? Ble mae dy ffydd di? Pam nes di fy amau? A dyma nhw'n gweld mae Iesu yw y mab Duw go iawn. Felly diolch yn fawr iawn i pawb sydd wedi helpu fi. Diolch yn fawr iawn. Gret. Iawn, felly, dyn ni'n mynd i gael y stori na eto, ond ar ffurf ffilm nawr, okay? A wedyn bydd da fi cwpl o cwestiynau i ofyn i chi. Hwna yw'r ffilm iawn. Does dim un arall yna? Dim ots, iawn. Bydd Rhys yn gytid achos nath e treulio 2 awr di Gwener yn neud y ffilm yma. Iawn, dim ots o gwbl. Nawr, cwestiynau dwi eisiau chi feddwl amdano nawr, a falle gallwn ni cael 2 funud rownd yn bwrdd ni i drafod y cwestiwn yma, Beth ydych chi'n meddwl oedd yn mynd trwy pen Pedr pan ofynodd Iesu iddo fe i ddod allan o'r cwch ar y dŵr arno fe? Beth chi'n meddwl oedd yn mynd trwy feddwl Pedr? A os bydde Iesu wedi dweud yr un peth wrthoch chi, be fasach chi wedi wneud? Fasach chi wedi cymryd i law fynd a cerdded ar y dŵr? Neu fasach chi wedi meddwl, no way, dwi yn camu ar y dŵr na a boddi? So 2 gwestiwn bach. Be chi'n meddwl yn mynd trwy pen Pedr a be fasach chi wedi wneud? So na i droi 2 funud i chi i trafod y cwestiynau yna.
sy'n gyda fi papur glas? Na, oce. Hannu link ar social media stwff ar ôl i pobl. O, iawn, oce. Just iawn, oce. Oce, pawb. Bach o update am y ffilm. Fyddwn ni ddim yn gallu cael y ffilm nawr, ond gallwn ni rannu fe ar Facebook ag ati wedyn, okay? So gallwch chi edrych arno fe heno neu nes mlaen i atgoffa chi o'r stori, okay? Iawn, beth oedd pobl yn meddwl? Beth oedd chi'n meddwl oedd yn mynd trwy pen Pedr? Beth chi'n meddwl oedd yn mynd trwy feddwl Pedr? Unrhyw un gyda syniadau? Caleb? Ofnus iawn, ie. I gychwyn, nath y camu allan yn do. Oedd e'n amlwg yn credu bod Iesu yn gallu wneud ei gerdded ar y dŵr. A unrhyw beth arall, ond wedyn gath e'r ofn ma'n do. Gath e ofn. Ydy hwnna'n debyg i ni? Ydy hwnna'n debyg i sut ni yn bywyd ni? Dyn ni'n gallu bod fel na'n dydyn. Dyn ni'n gallu bod yn hyderus yn ffydd ni un funud, ond wedyn falle mae yna rhywbeth yn digwydd, neu mae rhywbeth yn effeithio ni, a wedyn dyn ni yn colli hyder ac yn edrych oddi ar Dduw. Okay. Be fyddech chi wedi wneud? Byddech chi wedi mynd allan? Oedd Cadwg yn gweud na. Rhywun arall? Bydde rhywun arall wedi mynd, chi'n meddwl? Sorry. Sian? Bydde Sian yn mynd? Gret. Y cwch yn suddo? Am bod y cwch yn suddo, ie, yn hollol, mae rhaid ni gofio hynna, does? Oedden nhw'n meddwl bod nhw'n boddi, doedden? Ie, pwynt da, Sian, gret. Ie, unrhyw un arall? So, ie, mae'n anodd gwybod yn dywe, be bydden ni'n neud, ond fi'n credu y neges yw, pam ni gyda ffydd yn Iesu, mae Iesu yn helpu ni trwy amseroedd anodd. A mae Iesu eisiau dysgu ni, fel oedd yn dysgu Pedr, i trystio fe yn ganol y storm, yn ganol y pethau mwyaf anodd. Dyn ni'n gallu cadw'n golwg ar Iesu. Pam nath Pedr dechrau edrych o'i gwmpas nath y panicio do, ond pam oedd e'n cadw'i olwg ar Iesu, a mae hwnna'n wir i ni hefyd. Dyn ni'n gallu cadw'n golwg ar Iesu. Yn rhywle arall yn y Beibl, mae'n gweud bod ni angen hoelio ein sylw ar Iesu a'i ddilyn fe. Bydd yn ffydd ni yn Dduw yn cario ni trwy amseroedd anodd. Os rwy'n yn gwybod beth yw ffydd, sut ydych chi'n disgrifio ffydd? Pam mae gyda chi ffydd yn rhywbeth? Pam da ni'n ymddiried yn rhywbeth, yn dyfe, neu trystio yn rhywbeth, na allwn ni brofi, na allwn ni i weld, pam bod gyda ni hyder yn rhywbeth, pam da ni yn dibynnu ar profiad ni a'n gwybodaeth ni o rhywbeth. A da ni fel Cristnogion yn ymddiried a trystio yn Iesu Grist, bod fe'n fab Duw, a bod fe wedi byw yma, bod fe wedi marw drosto ni, a bod fe wedi dod yn ôl yn fyw, a bod fe nawr yn teyrnasu. Felly dyna be da ni'n neud yw ymddiried niw. Felly, dyn ni'n mynd i edrych mlaen nawr stori Pedr. Ar ôl hynny, oedd Pedr wedi cael lot o brofiadau gwahanol gyda Iesu. A wrth gwrs, nath e weld Iesu yn cael ei arestio a yn cael ei arwain at y groes. A chi'n gwybod, yr noson yna, nath ni edrych ar hyn ôl amser y Pasg, ond pan oedd Iesu wedi cael ei arestio, oedd Pedr tu allan i'r llys. A nath na bobl dweud o Pedr, ti'n ffrind i Iesu Grist yn dwyt? Ti'n ffrind iddo fe? A nath Pedr gwadu, nath e gweud, na, dwi ddim yn nabod o gwbl. Chi'n cofio sawl gwaith nath Pedr ddweud yna? Tair gwaith, ynde? Tair gwaith nath e gwadu Iesu Grist. Felly, nath Pedr rili gadael Iesu lawr adeg yna do. Nath e rili gadael Iesu lawr. Ond
ar ôl hynny, pan mae Iesu wedi dod nôl yn fyw, mae e'n cyfarfod â Pedr, a mae e'n dangos i Pedr bod e dal yn ei garu fe, bod e'n maddau iddo fe, a bod e dal eisiau defnyddio Pedr yn ei deyrnas yn ei eglwys e. Felly, dyn ni jyst gweud gweddi fach nawr, achos dyn ni hefyd, fel Pedr, yn cael pethau'n wrong, yn gadael Iesu lawr, a mae'n dda i dweud gweddi, yn dweud sori wrth Iesu am y pethau yna. Ar ôl y weddi yna, gewn ni amser i addoli eto. So, gweddion. O Dduw Dad, sy'n diolch i ti bod Pedr yn rhywun dyn ni'n gallu gweld yn hunain yn debyg iddo. Yn rhywun sy'n cael pethau'n wrong weithiau, yn rhywun sy'n dod o gefndir gwahanol iawn yn bysgotwr, a falle dyn ni'n teimlo bod ni ddim yn ffitio mewn weithiau yn yr eglwys na yn cymdeithas. Ond arglwydd, ni'n diolch bod Iesu wedi newid bywyd Pedr. Ni'n diolch bod Iesu wedi dysgu Pedr be mae'n golygu i trystio fe, hyd yn oed yn ganol amser anodd. A arglwydd fel Pedr, dyn ni'n gwneud pethau'n dy erbyn di weithiau, dyn ni'n adael di lawr, dyn ni'n pechu yn dy erbyn di. Felly, dyn ni jyst eisiau gweud sori am y pethau yna, yn dweud bod dyn ni'n flin am y pethau yna. A fi jyst eisiau rhoi munud bach i bawb, jyst i siarad gyda Duw a dweud sori o'i calon am pethau maen nhw wedi wneud yn erbyn Duw. O arglwydd, ni'n derbyn dy gariad di, ni'n derbyn dy faddeuant di, a ni'n diolch arglwydd. Bod ni ddim yn gorfod wneud dim byd i heiddi dy gariad di, neu wneud dim byd i dy blesio di. Bod ti'n caru ni just fel ydyn ni. Clod i ti arglwydd Iesu. Amen. So, dyn ni am addoli ymhellach nawr. Amen. Y gan nesaf dyn ni'n mynd i ganu, yn un addas iawn ffordd i ni ymateb i gariad Duw, i heilioni rhyfeddol Duw yn ein bywydau ni. So, da ni newydd weddio, da ni newydd cael foment tawel i gofio sut mae Duw yn estyn maddeuant tuag at ni, sut mae Duw yn derbyn ni i mewn ein teuluoedd ni. Dyma cyfle i ni ymateb efo'n gilydd. So, fedrwn ni sefyll i gyd efo'n gilydd. Mae Lydia a Robin yn mynd i arwain ni yn y symudiadau eto. A na i jyst ddeud i bawb cymryd rhan efo'n gilydd. Diolch. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Mwy na fedrai ddweud. Mae'n wir. Mod i'n dy garu di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Dwi dy angen di, dwi dy angen di, mwy na fedrai ddweud, mae'n wir. Mod i dy angen di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Sanctaidd un o dwi'n dy garu, sanctaidd un o dwi dy angen, sanctaidd un mi na'i ganu dy glor, am byth ac am byth, amen. A dwi'n
dy garu di, mwy na fedrai ddweud, mae'n wir. Mod i dy garu di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Ie, dyna'n gweddi ni arglwydd. Dwi dy angen di, mwy na fedrai ddweud, mae'n wir. Mod i dy angen di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Sanctaidd un. Sanctaidd un o dwi'n dy garu, sanctaidd un o dwi dy angen, sanctaidd un mi na ganu dy glor, am byth ac am byth, amen. Sanctaidd un. Sanctaidd un o dwi'n dy garu, sanctaidd un o dwi dy angen, sanctaidd un mi na ganu dy glor, am byth ac am byth, amen. A dwi'n dy garu di, mwy na fedrai ddweud, mae'n wir. Mod i'n dy garu di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Sanctaidd un. Sanctaidd un o dwi'n dy garu, sanctaidd un o dwi dy angen, sanctaidd un mi na ganu dy glor, am byth ac am byth, amen. Sanctaidd un. Sanctaidd un o dwi'n dy garu, sanctaidd un o dwi dy angen, sanctaidd un mi na ganu dy glor, am byth ac am byth, amen. A dwi'n dy garu di, mwy na fedrai ddweud, mae'n wir. Mod i'n dy garu di, ath gariad llenwa fi, ath heddwch llenwa fi, arglwydd llenwa fi. Amen. Gewch chi eistedd. O arglwydd, dyna be da ni eisiau. Da ni'n eisiau cael ein llenwi gan dy gariad di, gan dy heddwch di. Oherwydd dy gariad ti gata ni arglwydd, da ni'n dy garu di yn ôl. Diolch i ti arglwydd. Amen. Iawn, diolch. O, fi wrth y modd ar gan yna. Mae mor hyfryd. A gyda'r symudiadau ac ati'n ychwanegu gymaint ato fe. Iawn, felly, da ni wedi dysgu tipyn am Pedr hyd yn hyn bore yma. A fel o'n i'n dweud, ar ôl i Iesu codi o farw'n fyw, mae a Pedr yn cael sgwrs ar y traeth. Maen nhw'n cael heart to heart, ac mae Iesu'n rhoi gwybod i Pedr bod e dal yn ei garu fe, a dal gyda job ar ei gyfer yn y stori oedd i ddod. Yn dydy hynna'n anhygoel, bod ni'n methu, bod ni'n gadael Iesu lawr, mae e dal yn codi ni fyny ac yn defnyddio ni.
Ar ôl hynny, ni'n gweld Pedr yn chwarae rhan enfawr. Da ni'n darllen yn y Beibl, yn Actau'r Apostolion, bod e'n mynd mlaen ac yn gwneud gwirthio oedd Iesu'n gallu gwneud yn enw Iesu, gyda awdurdod Iesu. Oedd e'n gwella bobl sâl, oedd e'n galw ysbrydion drwg allan, oedd e'n dweud wrth bobl am deyrnas Dduw. So falle, os chi'n teimlo chydig fel Pedr a chi'n meddwl, wel, dim byd special amdana i, os gyda fi unrhyw ran i wneud yn stori Duw, neu falle bod chi eisiau bod yn agos at Iesu, ond yn gwybod bod bywyd chi'n llanast a meddwl bod chi wedi gwneud gormod o'i le i fod yn agos at Iesu. Neu falle bod chi wedi cerdded i ffwrdd o Iesu yn y gorffennol ac yn meddwl, oes croeso nôl i fi? Wel, mae stori Pedr yn dangos fod croeso i bawb wrth ffwrdd Iesu. Dim ots be ni'n gwneud. Mae Iesu'n gweld pwy ydyn ni, mae e'n caru ni, a mae ei gariad mor fawr tuag ata ni. Mae e'n rhoi bywyd newydd i ni. Mae'n gweld y potensial yna ni, hyd yn oed os da ni ddim yn gweld o yn hunain. Felly, da ni'n mynd i wneud gweithgaredd bach nawr, so mae hwn yn bach o arbrawf iawn. Ond mae lot o chi'n gwybod bod fi'n hoffi darllen a bod nes i yn coleg, nes i astudio lot o llenyddiaeth. Felly, da ni'n mynd i trio sgwennu cerdd am Pedr gyda'n gilydd iawn. Reit. Mae hwn yn mynd i fod yn exciting iawn. Felly, dwi'n mynd i wneud grid bach fan hyn. Mae yna rai ar byrddau chi hefyd os da chi eisiau wneud fersiwn eich hunan. Ond falle cadwch hwnna tan wedyn, falle byddwch chi angen hwnna wedyn. Felly, dwi'n mynd i wneud grid bach, so da ni'n mynd i wneud, so mae hwn yn mynd i fod yn ffordd gwahanol iawn o sgwennu cerdd, oce? Iawn, oce, so mae da ni tair colofn a tair rhes, oce? A gynta, da ni'n mynd i ddechrau gyda'r bocs yma, so da ni'n mynd i gael geiriau fan hyn, geiriau fyna a geiriau fyna hefyd, iawn? So, cwbl o bethau chi cofio am sgwennu cerdd. Mae cael y gair, y geiriau yn bwysig yn amlwg, a mae cael y gair cywir yn bwysicach na rhoi lot o geiriau. So, da ni'n edrych am lot o geiriau, da ni'n chwilio jyst am y gair gorau i disgrifio rhywbeth, oce? A fi ddim eisiau unrhyw geiriau boring fel neis a pethau, iawn? Fi ddim yn cymryd geiriau boring fel na, iawn? Oce, so gynta, da ni'n mynd i ddechrau off a meddwl am Pedr. Beth oedd pobl eraill yn dweud am Pedr? Ydych chi'n gallu meddwl am gair neu dau o eiriau? Beth oedd pobl eraill yn meddwl o Pedr? Sorry? Cryf. Iawn, oce. Iawn, cryf. Unrhyw beth arall i disgrifio pwy oedd e? Gwyllt. Cryf a gwyllt. Iawn, newn ni roi cryf a gwyllt. Byrbwyll, sori Gwano. Cryf, byrbwyll. Iawn. A wedyn, cryf a byrbwyll. Pam oedden nhw'n dweud hynna, chi'n meddwl? Pam? Achos bod yn pysgotwr? Ie? Achos ni wedi disgrifio ffordd oedd yn ymddwyn fyna, dyn ni. So, impulsive, impulsive yn Gymraeg, ti'n rhoi fi on the spot nawr, Mari. Ti'n be, fi'n meddwl fi'n mynd i swapio'r rhain, fi'n mynd i roi, achos oedd Lydia'n cynnig pysgotwr, so fi'n mynd i roi pysgotwr fan hyn a roi cryf a byrbwyll fan hyn. Sori, bai fi hwnna, oce? So, pysgotwr, oedd yn pysgotwr, cryf, byrbwyll. Iawn. Oce, so mae'n rhan pwy yw e, pysgotwr, a sut un oedd e, cryf, byrbwyll. Oce, iawn, oce. Reit, nesa, dyn ni'n mynd i symud lawr fan hyn, a sut oedd Pedr yn gweld ei hun, chi'n meddwl? Sut bydde fe'n disgrifio ei hun? So, a wedyn byddwn ni'n gweud pam yn fan hyn. Sut bydde fe'n disgrifio ei hun? Argyhoeddiedig? Oce, iawn, oce, newn ni gadw hwnna ar y list. Argyhoeddiedig. Iawn, unrhyw beth arall?
Sut oedd e'n gweld ei hun? Dewr? Ie, dewr. Teimlo fel ffŵl. Ie, ie. Ie, diddorol. Okay. Os rwy'n arall yn cytuno gyda hwnna? Ffŵl? Teimlo fel ffŵl weithiau? Mae hwnna'n un bach diddorol, dwi'n meddwl. Iawn. Chymod be, fi'n mynd i wneud yr un peth fan hyn eto. Fi'n mynd i symud ffŵl, achos fi'n meddwl bod hwnna'n eitha diddorol, ffŵl a'r gyhoeddiedig. A dewr. Fi'n mynd i symud argyhoeddiedig draw fan hyn. Okay. Mae hwn yn mesu iawn, fi'n gwybod, ond sy'n mot. A wedyn, sut bydde Iesu yn disgrifio Pedr, chi'n meddwl, a pam yn fan hyn? Ffrind, ie. Ie, dilynwr. Ie, craig. A pam, chi'n meddwl? Cariad, ie. Okay, iawn. Mae geiriau da fyna. Reit. So mae hwn yn mynd i fod yn cerdd iawn o safbwynt Pedr. So yn fan hyn, dyn ni'n mynd i roi dwi yn. Okay. So beth sydd gyda ni yw brawddau cyntaf o safbwynt pobl eraill sut oedden nhw'n gweld Pedr, wedyn sut oedd e'n gweld ei hun, a wedyn sut mae Iesu yn gweld e, okay? So, dwi yn bysgotwr cryf byrbwyll. Dwi yn ffŵl argyhoeddiedig dewr. Dwi yn ffrind, yn graig, yn ddilynwr oherwydd cariad Iesu. Yna'n dda, yndi? Okay, so dyna cerdd ni am Pedr. Da, efe? Wel, so, oeddech chi'n gwybod bod e mor hawdd yna i sgwennu cerdd? Rhaid ni roi hwnna ar Facebook. Ond o'n i'n meddwl, her i chi nawr yw meddwl, a ydych chi'n gallu sgwennu cerdd fel yna amdanoch chi eich hun falle? Okay? So, gynta, be mae bobl eraill yn meddwl amdanoch chi, a pam, neu beth ydych chi'n meddwl mae pobl yn meddwl amdanoch chi, sut mae pobl eraill yn gweld chi, a pam. Wedyn, sut ydych chi'n gweld eich hun, a pam. A wedyn, sut mae Duw yn eich gweld chi, a pam. Chi'n meddwl gallech chi roi shot yn gwneud hwnna? Mae Lydia up for it. Rwy'n arall eisiau gwneud e? Chi ddim yn edrych yn cyn iawn. O, mae Sian eisiau gwneud e. Yes, da iawn Sian, gwych. Beth am roi cynnig arni a gweld beth ni'n dod lan efo, ie? So, na i roi 5 munud bach i chi. Hefyd, plant bach, mae yna lot o bethau yma i chi lliwio, a mae yna, ar byrddau chi hefyd, mae yna darn o papur yn gweud Iesu, helpa fi ddilyn di. A os da chi isio, gallwch chi wneud ôl eich troed chi ar y darn yna o bapur, a wedyn i liwio fe mewn. Pensiliau, iawn.
Gret. Iawn, newn ni gweld be chi wedi dod fyny gyda. Mae Lydia'n awyddus iawn i ddarllen cerddi fyny. Ti eisiau darllen neu ti eisiau fi darllen e? Rhywun arall mynd gyntaf. Os rhywun arall eisiau mynd? Caleb, ti eisiau mynd gyntaf? Ti eisiau darllen e? Mae rhaid ti wneud e'r microffon ti'n gweld i bobl adre clywed ti. Mae rhaid ti wneud e'r microffon i bobl clywed ti. Dyr fan hyn te. Neu ti eisiau fi darllen e? Na. Sian? Oce, Sian. Ti eisiau fi darllen e? Ie? Oce, lyflu. Iawn, so dyma i'n Sian. Dwi yn bobydd, dawnus a hapus. Dwi yn gryf a chyfeillgar. Dwi yn caru pawb oherwydd Iesu. Lyflu, diolch yn fawr iawn, Sian. Diolch. Ti eisiau darllen hefyd? Oce. Dwi yn ferch, gweithgar a brwdfrydig. Dwi yn ffrind, anhygol a chariadus. Dwi yn drysor gwerthfawr. Wyt, ti yn drysor gwerthfawr i ddew? Wyt, slyd. Caleb, oce. Ti eisiau gweud e, ie? Okay. Dwi yn hogyn ac athletaidd. Dwi yn clumsy ac lên. Dwi yn cariadus a amazing. Ie. Oce. Iawn, dwi yn hogyn caredig a doniol. Dwi yn ffrind cool. Dwi yn plentyn gryf. Ie, lyflu. Diolch, ie. Mae Iesu... Mae Iesu'n neud ni'n gryf. O, Gwenno? Am Ann, ie? Iawn. Dwi'n feddylgar ac addfwyn charedig. Dwi'n gymdeithasol a hunanferniadol. Dwi'n chwaer. Lyflu. Diolch yn fawr. Rhywun arall eisiau darllen? Neu mae croeso chi cadw nhw i chi'ch hunan. Ond ie, mae Duw yn... Sut mae pobl eraill yn gweld ni, fel oedd sut oedd pobl eraill yn gweld Pedr, a sut dyn ni'n gweld yn hunain. Weithiau, dyn ni'n gallu bod yn galed ar yn hunain, a weithiau dyn ni'n gallu edrych sut dyn ni'n methu a di syrthio'n bryn o perffeithrwydd Duw. Ond mae Duw yn gweld ni fel oedd e'n gweld Pedr. Mae e'n caru ni, mae e'n rhoi cyfle ar ôl cyfle newydd i ni, a mae fe eisiau tynnu ni fewn, mae fe eisiau gwireddu yn potensial mae fe'n gweld yn pob un ohono ni. Mae Iesu'n gweld ni am pwy ydyn ni, pwy mae wedi creu ni i fod. Mae e'n gweld potensial ni ac eisiau ni i ddilyn a gweld y gobaith mae e'n cynnig wrth i ni i drystio fe. Felly newn ni jyst gweddio cyn bod ni'n canu'n can ola. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti am yn caru ni. Ni'n diolch i ti a bod ti'n gweld y potensial yn pob un ohono ni. Felly arglwyddi ni jyst yn agor yn colonnau ti nawr i ti fod ar waith yn bywydau ni. Helpa ni trystio ti yn fwy bob dydd a newid ni i fod y bobl y ti eisiau ni fod. Yn enw Iesu Grist. Amen. Iawn te. Wel, brawddegau a cerddi, da ni newydd sgwennu. Maen nhw'n rhan o'n tystiolaeth ni. Tystiolaeth yn air mawr am ein stori ni. Stori am sut mae Duw yn ein caru ni, sut mae Duw wedi'n hachub ni. A da ni'n mynd i sôn, da ni'n mynd i'n ganu am ein stori ni rwan, ynddo? Da ni'n mynd i sôn am y fflama bach sydd gyda ni. Iawn? Da chi'n gwybod y gan hon yw fy fflam fach chi? Pwy sydd wedi clywed am y gan o'r blaen, de? So, be di'r peth pwysica am y gan yma, de? Mae eisiau codi bus. Mae eisiau canu fflamau bach, fod da ni'n dal canwyll i fyny. So, mae hyn yn dod o stori y Matthew, lle mae Duw yn deud, chi ydi gola y byd. Iawn? Okay, so ni sy'n gola'r byd, dyn ni'n adlywyrchu gola
Dyw yn y byd yn tydan. So mae eisiau fflam y bach. So gai ofyn i bawb sefyll i fyny. Iawn. A gai weld golau pawb yn sydyn. Eisiau gweld golau pawb, please. Ychydig yn ddisglair. Waw. Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl fyddai'n gwisgo spect o hael achos waw. Mae fflamau chi, mae storïau chi, maen nhw'n ddisglair iawn. Maen nhw mor hyfryd tydyn. Okay? So wrth i ni ganu efo'n fflamau bach ni, teimlo'n ryddi, ddawn sychri bach, mae'n chydig o fwgi yn y gan yma, does? Okay? Canu am cariad fyddwn ni, ffyddlondeb a ryddid hefyd, okay? Da chi'n barod? Okay. Dwi eisiau gweld chydig bach o swing gyda chi, de? Na ni. Does dim angen lot. Mae'n bach, O, niw fy fflam bach i, rhan a fi golau hi, O, niw fy fflam bach i, rhan a fi golau hi. O, niw fy fflam bach i, rhan a fi golau hi, golau hi, golau hi, golau hi. Cariad yw fflam bach i, rhan a fi golau hi. Cariad yn fflam bach i, rhan a fi golau hi. Cariad yn fflam bach i, rhan a fi golau hi, golau hi, golau hi, golau hi. Fyddwn yn fflam bach i, rhan a fi golau hi, Fyddwn yn fflam bach i, rhan a fi golau hi. Fyddwn yn fflam bach i, rhan a fi golau hi, golau hi, golau hi, golau hi. Ryddir yn fflam bach i, rhan a fi golau hi, Ryddir yn fflam bach i, rhan a fi golau hi. Ryddir yn fflam bach i, rhan a fi golau hi, golau hi, golau hi, golau hi. Okay, yn ola. Lle'r af yn fflam bach i, rhan a fi golau hi, Lle'r af yn fflam bach i, rhan a fi golau hi. Lle'r af yn fflam bach i, rhan a fi golau hi, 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 golau hi. Amen. Amen. Na ni. Dyna diwedd yr oedfa. Cofiwch am y picnic yn Sant Helen, Parc. Parc Coed Helen. Parc Coed Helen, sorry. Nid yr eglwys, Parc Coed Helen.